saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩ nake Teresia Mwende ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee twamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge kũsyokethya kuma ũthũmũonĩ na itu kumana na mũvũvũano wa kĩũtongoi. Mũyumbe Edith Nyenze kwasya ĩtambya ya ala anini mbungenĩ kwosa myanya ya ala aingĩ nĩkũetete mokũlyo ma ũsakũani wa 2022. Ayumbe North Eastern kũvũthĩĩsya ndeto sya Kalonzo kwasya Ruto nũkũandĩkĩthya andũ mate Akenya mose ivandĩ. Na mũvĩa wa KWS kũnengwa syumwa ilĩ ũmine ngusanĩsyo sya nyamũ na andũ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwasya ĩtambya ya ala anini mbungenĩ kwosa myanya ya ala aingĩ mbungenĩ nĩyĩkũkĩlya mokũlyo maingĩ kũkonia ũla wasindĩte kulanĩ mbĩtu sya 2022 katĩ wa Raila Odinga na President William Ruto. Aineena ĩtina wa kũaa ivĩla sya ũtetheesya ala mena mamutha me mwanya ovisinĩ wake wa NGCDF kũya Kabati, Nyenze nĩwasya kĩĩ nĩkĩtonya kũete ũneenany'a mũvyũ kũkonia ũsakũani wa 2022. Ĩngĩ nĩwathana kũendeea kũtetheesya andũ ala mekala na mamutha me mwanya kwĩsĩla ngwatanĩonĩ kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ o kĩmwe kya kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kũu ngalĩko ya ũlii, mbunge nene yoosa myanya ya ala aingĩ mbungenĩ. Mũyumbe wa Kitui West Edith Vethi Nyenze nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩkũete mokũlyo na ĩvyũvĩ ingĩ va nthĩ ya Kenya na mokũlyo kauta ĩũlũ wa nũũ ũla wasindie kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvanĩnĩ mũvĩtu wa 2022 katĩ wa Mũsumbĩ William Ruto na Raila Odinga. Nĩyaisye kana Azimio nĩyo majority in parliament. Na kĩno no twakĩsĩ, na ithyĩ twaĩ o majority. Na kĩno nĩ kĩndũ obvious kana nithyĩ majority. Kwoou ithyĩ twaĩlĩte kũsyoka ngalĩko ya ĩno government yĩkalaa. Ithyĩ twĩkale ngalĩko ya majority, na mwasyo angĩ mesyoka ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Na yu nakyo kĩno, nakyo kyonany'a ũndũ ũnene kana kula iu nao syĩthĩwa na doubt. Ethĩwa nithyĩ majority, nake mũsumbĩ ũũ walikile, nĩwe walikĩte kwa w'o. Ĩsu tiyo ĩkũlyo. Nyenze aweta kĩ kavindanĩ kala wavingũa ĩseso ya mĩthenya ĩlĩ ya kũnengana ũtethyo kwĩ syĩndũ sya vata kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe mamutha me mwanya, twĩvo tũsululu vala ĩkwatanĩte na makundi angĩ, ĩvo ĩla ya Hope Mobility kũnengana ũtethyo ũsu, ĩwete kana ene nthĩ ma mamutha me mwanya nĩ andũ maĩle kũnengwa ũtethyo w'onthe ũla ũkwoneka, na ũtonya ũtumwa andũ moo ala methĩĩtwe maimasũvĩa meyendeesye kĩ-mĩkalĩle, matekwaũwa nĩ mavata ma andũ asu. Nalika mbunge nasisye, o nĩendee na wĩa wakwa, weethĩa nĩnoona section ĩmwe ya Kitui West yĩna andũ mengĩ mena twana wingĩ wĩna disability. Na neew'a tei nũndũ noonaa mũsyai ũsu makũmbĩa, ekala kana kau kuma kĩoko, ekalaa ko mbaka wĩoo nũndũ kaĩtiĩka. Ona nzĩa kumaalũka, ona ndaendaa myũkĩlyenĩ, ona ndaendaa ndũnyũ, ũndũ kana kuma vakathi akakuĩte. Na twendee ũu nĩnoonie kĩndũ kĩna vinya na andũ asu nambatina namo. Onana na andũ ma Hope Mobility, nĩ kenda mamaete isululu, na andũ aa natanu mũno yu, nũndũ mũndũ nũkwĩkyumwa, mũndũ nũkwĩyumalũkya wa kũti, atotinda mũndũ mũima kũkĩlanĩlw'a na andũ, kũkĩlw'a na vinya na andũ na kũtwawa nza. Na ona ũkĩthĩa ndaendaa kyumwa katiwa vu avingĩwe, kana kaĩthĩa nĩ kana keka ũvingĩwa, lakini yu no mamove. Nyenze nĩwaweta kana walany'o ũũ nũkũendeea kwa ĩvinda no kana onthe ala mena mamutha me mwanya na methĩĩtwe matakwata ĩvuso ya kũkwata syĩndũ ta ithi makwate kwĩsĩla ngwatano yake na makundi anyanyae. Yu ivĩla ila syĩ vu nĩ mbingĩ mũno, lakini nĩvanĩe andũ 150. Syo 70 no nĩ 80. Na syũkĩte mbingĩ nũndũ kwĩ angĩ makũka mũndũ ũkwĩthĩa ndaathimwa. Amaĩtye menengane kasululu te mũthime. Kwĩ amwe mothimwa ũkwĩthĩa ndaanĩa kĩsululu kĩna, kwoou mesisya ũla ũkwanĩa kĩna nũũ. Na nĩyo kĩtumi syĩ mbingĩ. Kĩla kĩngĩ, nĩwasya nĩwasisya woona ti ma Kitui West kyoka. Nĩ Kitui County yonthe, na andũ nĩmatethekie, na ala twanzĩanie namo no tũendanĩsye namo na mate ma constituency yitũ. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ na ala matetheka na tũsululu twa endwa moo meiweta kana yu mena ĩvinda ĩvũthũ na matonya kũthũkũma mawĩa angĩ ma mĩsyĩ. Meiweta ĩvinda ĩngĩ manatũmĩĩte kũsũvĩa endwa moo. Nakwatie ripoti ĩĩ kwĩsĩla kwa mũnyanya ũmwe atũkũnĩe simũ kuma vaa Mũtongunĩ kana tũke kũu nĩtũtetheka, tũkwate kakalĩ, nũndũ mũtumĩa ndanaĩ nako. Na nũneethĩaa twĩ na mathĩna ma kũthi vandũ, kana nũndũ ndathi, na atũelesya, neetũkie vaa kyoko, na twatetheka na kakalĩ. Nĩmaweta walany'o nĩwamekĩa kĩwango kĩngĩ kya kwĩthĩwa matonya kũlilikanwa na kũnengwa ĩvuso ta ene nthĩ ala angĩ mateũvathũlwa. Neethĩaa ndi na vandũ nĩtonya kwĩthĩa ndi na saa sya ũthũkũma mũno nũndũ wa mwana saa syonthe nĩmũkwete. Ĩndĩ oyu tyo mũvea nũndũ yu nathi nake nĩmũsukumĩte, no nĩtonya ũthũkũma wĩa wakwa. Atongoi ala angĩ nĩmaĩlĩwe kwosa ĩvuso ta ĩĩ ya mheshimiwa witũ, wĩthĩe nĩmavikĩa kũtetheesya andũ ala mena mamutha me mwanya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mbunge nĩyasyoka kuma ũthũmũonĩ mũasa kwa itu na mĩkimano yĩ na muutĩa wa kĩtai kumana na mũvũvũano wa ũtongoi, ĩtina wa koti wa ĩũlũ kũtangaasa ngwatanĩo ya Azimio tayo yaĩlĩte kwĩthĩwa ũtongoinĩ wa ngalĩko ya ala aingĩ, ũtw'ĩo ũla ũnanenganiwe kyumwanĩ kĩvĩtu. Spika Moses Wetangula nĩwalasimĩka kũũngamya ũneenany'a w'onthe kwĩ ũmũnthĩ, ĩtina wa atongoi ma Azimio mbungenĩ kwosa ivĩla na ũnene ngalĩkonĩ ya ala aingĩ, na vala yu Spika Wetangula wathana kana akanengane ũtw'ĩo wa mũthya ĩũlũ wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kya ũtongoi kwĩ ũnĩ, ngusanĩsyo ila syendee kũvaka ndaka ũtongoi wake ta we Spika mbungenĩ nene. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũũ nĩ ũtw'ĩo ũla wĩeteelwe nĩ mamilioni ma ene nthĩ nthĩnĩ wa kĩwanza kya ũteti ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na Azimio, na wa kũtaany'a ngalĩko ii syelĩ, Spika mwene Moses Wetangula. We will assemble at 2:30 tomorrow. I'll try and see if I can burn my midnight oil with my clerks and lawyers, sift through what you have said today, all of you, and advise you accordingly in the afternoon in a direction I'll give. Remember, as I said, the court quashed the decision and the ruling of the Speaker on the declaration of majority. The court has no capacity, has no power to declare who is majority and who is minority. That is a matter for the House. This is a matter for this House. Ngalĩko nene ya ayumbe kuma syamanĩ sya Azimio ala meũlũmĩlĩĩlya nĩmo maĩle kwosa ũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ kĩ-mĩao na kwĩanana na ũtw'ĩo ũũ wa koti wa ĩũlũ wa kyumwanĩ kĩvĩtu. Yĩweta yĩkala myanyanĩ ĩteũtelemw'a nĩkwĩthĩwa vayĩ na avĩlo o na ĩmwe kana mwamũlo wa koti ũũngamĩtye ũtw'ĩo mũkũũ. Majority Leader as Honorable Junet Mohammed and Honorable Robert Mbui. We expected this ruling much, much earlier than this time, Mr. Speaker, but it is better late than never. The decision arrived, and the decision has said that the Azimio party is the majority party in parliament, Mr. Speaker. How do we then reorganize the committees? Because in a situation where Kenya Kwanza was the majority and now they are the minority, it means we have to rework the committees by reducing the numbers. So, Honorable Speaker, this is not a very simple matter as we are taking it. We need to take it very seriously, Honorable Speaker, and the starting point is to know, do we have post-election coalition agreements which have been formalized? Ate ũtongoi ũla ũtwĩe vo wa ngalĩko ya ala aingĩ nĩwaendeea kwĩvĩta maũneenany'a aa onthe maendee nĩmavĩte nĩ ĩvinda, na ũtw'ĩo ũũ wa kũtata kũvetanga Kenya Kwanza ngalĩkonĩ ya ala aingĩ wĩ na maũvalũku maingĩ, na wĩete makũlyo maingĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa mbunge nthĩnĩ wa mbee wa myaka ĩlĩ mĩvĩtu. So even as Honorable Junet and the Honorable Millie Odhiambo, Honorable Speaker, live on rented space, they should know that the final declaration of majority and minority comes from your seat, Honorable Speaker. You cannot assign membership based on the election. You assign membership based on the realities of the day. And this is to say that the issue of minority and majority is a moving target and can change anytime. And therefore, I urge you, Mr. Speaker, as I table this letter, to find that the numbers for Maendeleo Chap Chap, we exited Azimio, and therefore we should be counted on the Kenya Kwanza side. Letters were tabled including letters, Honorable Speaker, that I have seen from the Registrar of Political Parties, ascertaining that MDDG, UDM, PAA, Maendeleo Chap Chap have left Azimio. The leader of Jubilee Party in this house, Honorable Speaker, the Honorable Sabina Chege, has today enjoys a position as a whip of an independent parliamentary political party called Jubilee. Kũngĩ, muutĩa ũũ nĩwakũsĩwa mbungenĩ ya Senate, atongoi ma ũlei mayosa ivĩla sya ngalĩko ya ala aingĩ. Ateo mũnini wa spika, seneta wa kaũntĩ ya Meru Kathuri Murungi, nĩwathingĩlĩle kũanĩthya. That name that you read was the former deputy minority leader. Now, the person speaking is the deputy majority leader. The label is here. Mr. Speaker, I have been thrown out of my position where I normally sit. I don't know where I'm supposed to sit. I am the chief whip of the government. My seat is supposed to be there. What are you doing? Can you please protect me? I want my seat back. We in the majority coalition are going to ensure we enforce that court order because we are believers in the rule of law. Once a court has pronounced itself, Senator Khalwale, you look for another seat. You don't insist on the one that you've been told is not your seat. We will not allow people to conflate issues. If Azimio is a majority party in the National Assembly, it follows that we are the majority in this house. Senator Mugeni, I want to give you guidance that there is no court ruling or anything touching on the Senate. Absolutely touching on the Senate, nothing. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilekany'a na maũvoo asu, ũneeni wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, wa kana President William Ruto ena ĩvango ya kũandĩkĩthya andũ mate Akenya kwa kũmanenga ivandĩ mate athũngũlũle, nĩwavũthĩw'a nĩ ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya North Eastern, na mayasya kana ndeto sya Ruto nĩ mbailu na ũnaĩ wa kũmavetanga mĩtalatalanĩ ĩmwe ĩla ĩkua ĩvinda yĩasa nthĩnĩ wa kũkwata ivandĩ. O na ũu wĩ o vo, Seneta wa Makueni Daniel Manzo nĩwaleana na ayumbe aa ayasya mĩao yĩtĩkĩlĩtye Akenya makambaa kũthũngũlũlwa matanamba kũnewa ivandĩ. Stephen Mwema na maũvoo. Such a reckless statement coming from Honorable Kalonzo Musyoka, an erstwhile national leader. It's unfortunate. It's unacceptable. You are looking for votes and you want to demean the very people who are supposed to vote you. No wonder he has been trying every election as an underdog. Ayumbe ma ĩlembeta ya North Eastern Kenya nĩmatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa ũneeni wake wa kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto ena mũvango wa kũandĩkĩthya andũ mate Akenya ngalĩko ya North Eastern Kenya ta Akenya kwa kũmanenga ivandĩ kũmatonyethya kũmũkũnĩa kula mwakanĩ wa 2027, ĩtina wa Mũsumbĩ Ruto kwasya kana andũ ma ĩlembeta yĩu maikathianawa ta tene mainewa ivandĩ. The president's courageous decision to rectify this grievous injustice stands squarely in line with the provisions of Article 19(2), which underscores that ultimate purpose of recognizing and safeguarding human rights is to preserve the inherent dignity of individuals and promote essential ideals of social justice, which is a critical component of any society. The inflammatory and deeply harmful statements made on 8th February are not only reckless but also profoundly dangerous, because national cohesion is very important. We are all aware. We all come from regions. We all have tribes. We all have our ethnic identities. But what brings us together is this flag under this sovereign republic called Kenya. And this must not be negated at any time, because that's what holds us together. That is the fabric. That is the fabric that holds the Kenyan society together, notwithstanding their diverse differences, regions where they come from, and ethnic identification. Ayumbe aa measya kana ũneeni wa Mũsumbĩ Ruto nĩwaĩlĩte na ũnaĩ wa kũmavetangĩa mĩtalatala yĩ ũvathũkanu na mĩao ĩla ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ manesĩlaa maikwata ivandĩ ũvathũkanu na Akenya ala angĩ. All we are asking for is to be governed just like every other Kenyan community and every other region in this country. We are asking to be governed according to the laws governing the people of Kenya and not have unconstitutional practices like the vetting for ID cards imposed upon us. Kavindanĩ kau, seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga wa Maanzo, nĩwavĩie ĩtheka ũneeni wa ayumbe aa ma North Eastern Kenya na mwamũlo wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ayasya kana kũthũima kĩla mũndũ mbee wa kũnewa kĩvandĩ kwĩ mĩaonĩ ya Kenya, na Mũsumbĩ ndesa kũseũvya kana kũvĩndũa mĩao ũtee wa nzĩa, nũndũ mĩao ĩseũvaw'a nĩ mbunge. I'm aware of the statement recently issued by members of parliament from northern Kenya. I'm aware that this statement was drafted and written by the Honorable Farah Maalim, who is very bitter now that Wiper has chased him away from the Wiper party. And I'm also aware that in northern Kenya are neighbors with eastern Kenya, and a lot of our people live with our brothers in northern Kenya, and in eastern Kenya, we live with a lot of their people and do business with them. Maanzo ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũũ ayasya kana umanĩtwe na Farah Maalim, ũla wĩna woo nũndũ wa kũvetangwa kyamanĩ kya Wiper kumana na ũneeni wake wĩna kĩvũthya kwa amwaitũ na Akenya. There are regulations and an act of parliament which regulate as to making sure that you sieve out to make sure that the people you issue with IDs were born in Kenya and have not crossed the borders. And this applies to all borders, not just northern Kenya. And therefore, that particular regulation and that particular law can only be made by parliament, but cannot purportedly be made by the president on a roadside declaration. There are many laws recently, especially related to security, where the government, either the Minister of Interior or the president, have made roadside declarations and implemented them. And as a member of the committee dealing with delegated legislation, we have summoned the relevant ministers and permanent secretaries, one of it being the charging of IDs, you know, to Kenyans. Those must be regulations which can only be made law by parliament. So the president cannot make law. And if he makes a presidential order, then there must not be another existing law in that particular realm. And as soon as a law is made by parliament, then an executive order comes to an end. And therefore, the government must respect the law as it is. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nye nĩtawa Stephen Mwema. Mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS nĩwanengwe ĩlungu ya syumwa ilĩ kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa katĩkatĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya kĩlio mbunge kya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, na mũno nzou ila syĩthĩĩtwe isumbũa ene nthĩ kwa ĩlungu yĩasa kwĩva kũmanangĩa malĩ yoo o ũndũ ũmwe na mathayũ kwĩthĩwa maĩte kumana na mavithũkĩa ma nyamũ ĩsu. Aineena kavindanĩ kala eĩtambũkĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Kanyũngũ kũvingũa ilasi ila inaakiwe ungu wa kĩnandũ kya CDF, mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu Mwengi Mũtuse nĩwatũla mũtĩ mũvea ũũ kwa kũweta ta wĩthĩĩtwe ũithũkũma na kĩkono kũmina mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ kũla kwĩ ene nthĩ na kĩlio mbungenĩ kĩu, vala yu wathana kũnengane mwolooto kwĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya syumwa ilĩ syũkĩte, ethĩwa mũvea ũsu wa KWS ndwĩthĩwa ũthĩnĩkĩte thĩna ũsu. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Kavindanĩ kala watoesya ndambũka ya kũvingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi West vala avika sukulunĩ ũũ wa Kanyũngũ Primary, kĩo kya ene nthĩ kũnyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ mũno nzou kyeyumĩlya nzou ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa mĩũnda yoo na kwananga malĩu mĩũndanĩ, na ĩngĩ kũmanangĩa malĩ yoo ya lato mũnene. Hapa kuna ng'ombe wengi ambao kwa eneo hili wameliwa na hawa wanyama na hakuna compensation. Mashamba ikiliwa, no compensation. Sasa tunauliza tafadhali, kwa heshima zote, ikiwezekana, tafadhali hawa wanyama waondolewe. Ene nthĩ aa mateta kana nzika ĩyo syoo sya kũneena na maovisa ma mũvea ũũ wa KWS kũinga nzou isu ĩtina wa syavithũkĩa mĩũnda yoo syĩthĩĩtwe ite o sya matunda. Ĩtina wa kwĩtha maovisa aa makua ĩvinda yĩasa kwĩtĩka kĩĩo kyoo vala nzika ĩyo sya ene nthĩ aa ũngĩ sya kũtũngĩwa wasyo wa mĩũndanĩ yoo nasyo syĩthĩĩtwe ikima ũkũta. Ndovu wameua wengine, hippopotamus wameua wengine, na hata crocodiles. Na hawa watu wakishafanywa hivyo, wakiuawa, wakiumizwa, kumekuwa na shida ya hawa watu wetu kulipwa, maana wao wakianza mambo ya kwenda kufuatilia, muda kidogo unaona hiyo kitu ni kama imeisha. Na Bwana Mtuse, maana unajua hiyo kitu ninasema, maanake kwako ni kwa mto, unajua hizo vitu zote ziko. Kwa hivyo tunaomba kwa hekima, utusaidie vile hawa wanyama tunaweza kutenganishwa nao. Maana watu wa wildlife walisema tuna haki tujizoeshe kuishi na wanyama. Ni vigumu sana. Nĩ kumana na kĩĩ vala mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi West Mwengi Mutuse wanenga maofisa asu mwĩlĩ kũthĩnĩkĩa kĩĩ vala ũvathũkano na ũu waweta ene nthĩ nĩmekwosa mĩao mokonĩ moo. Nzou. Nzou, wethaa nũmbĩw'aa yu nzou. Nzou, nzou, na mwene nzou. KWS. Vetangai nzou vaa. Wavetange nzou vaa. Ĩĩ, na nĩngũmatavya o ĩngĩ. Nũndũ nĩona mena kĩvũthya kidogo. Nũndũ nĩona mena kĩvũthya kidogo. Nĩtonya ũtinda tũneenete kĩndũ kĩmwe. Hatuwezi kuwa tunaongea kutoka asubuhi, mchana, jioni. Kila siku napigia mtu anaitwa Doctor Kanga, Director General wa KWS, namweleza ndovu zinasumbua watu wangu. Kesho kuanzia asubuhi saa 7 jioni, napigia Director General Doctor Kanga, namwambia ndovu zinasumbua watu wangu. So, Doctor Kanga na ndovu zako. Doctor Kanga, Director General wa KWS, na ndovu zako. Ndovu tuliwaachia huko Tsavo. Huku ni kwetu. Ndovu wametusumbua. Wameumiza watu wetu. Wamekula mali yetu. Hata mahali kwingine nimeona wameharibu nyumba za watu wangu. Na watu wangu hawana furaha na mimi mwenyewe sina furaha. Ukweli. So, mtuambie kama ndovu zimewashinda, ujue hawa watu wetu, we grew up as hunters and gatherers. And we can deal with them. We grew up as hunters and gatherers. Kwa hivyo kama KWS mmeshindwa na ndovu, we were known as hunters and gatherers. Na ikifika hapo, tutasema na tutadeal na wao. Na nyinyi you will not take us anywhere. Ndĩthya nene ya nzou ila ĩthĩĩtwe isumbũa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kanthũngũ na isio ingĩ ĩthĩĩtwe ĩkĩla kuma kĩthekanĩ kya nyamũ kya Tsavo kwĩsĩla kĩsionĩ kya Wandei vala waya wa kũisiĩĩa ũvikĩtw'e. Na ĩtina wa kũvithũkĩa mĩũnda ya ene nthĩ aa, nzou ii syĩthĩĩtwe ivitha kĩthekanĩ kya mbee wa ĩka 42,000 kya kĩmanyĩsyo kya University of Nairobi kĩla kĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩkũmbũlyũ. Even if we are in government, we will not allow. Mũtongoi TV kuma Kanyũngũ, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya tuk-tuk kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩyenda ngavana wa kaũntĩ ĩno Wavinya Ndeti alikĩlĩĩle katĩ na kũthĩnĩkĩa thĩna wa maovisa ma inspectorate ala methĩĩtwe maimanyamasya ũvathũkanu na mĩao. Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, Joseph Kioko Mũtĩsya, nĩ kana ve amwe ma maovisa matethĩĩtwe mayatĩĩa mĩao ya ũthũkũmi na kũnyamasya atwai ma ngalĩ sya tuk-tuk, ũndũ ũla wenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ethĩwe na kĩkalo namo na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa thĩna ũsu. O na wĩ o vo, kwanana na ũngamĩi wa maovisa aa, nĩ kana thĩna ũũ nũkũthĩnĩkĩwa na syĩko ta isu iyĩsa kwĩtĩkĩlwa kũendeea silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma ngalĩ ma tuk-tuk vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Joseph Kioko, nĩ kana ve amwe ma maovisa methĩĩtwe mainyamasya atwai aa ma tuk-tuk ũvathũkanu na mĩao. Na ũmũnthĩ nakwatĩwa ngalĩ yakwa kwakya saa 1, na ndeleva wakwa nĩetwaĩtwe ekĩtwe ngalĩnĩ atwaĩtwe kotinĩ, lakini mateleva mamũtetheesya aumw'a. Na amina ũlekywa, nĩmoosa ngalĩ yakwa makuĩa breakdown ila nĩsyalenga. Na ĩtĩsĩ kana nĩ cartels mbwaa siendee kana ngalĩ ĩla ĩvithwa 3,000 nĩtĩmbwaa atĩsĩ mũnene wa operation wĩsaa 1,000. Emba chairman takwa ngũarasĩwa andũ makwa ala me nthĩ namo mesa kwĩthwa vaendee wata. Andũ makwa maĩ manavanga maandamano, lakini nũndũ tikwenda ĩkĩa mama aibu nũndũ nĩtwa mũsakũie. Nĩndaĩa andũ makwa matũlĩe. Nĩkũlya Madam Governor na harassment nthĩnĩ wa asikalĩ ma county government. Nĩkyo kĩtumi atũa yoosiwe nĩ ũkokwatĩwa ngalĩ, nũndũ ũla wokokwata ngalĩ aasya ndamanye we pastor ũsu ũkwĩta chairman we nũũ. Nyie tĩi vaa tũkũsindana. Nyie nĩnĩyumĩtye kũsupport Madam Governor na ngosa revenue. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala yu wenda gavana wa kaũntĩ ya Masakũ alikĩle katĩ na kũmaĩlya mawĩthyũlũko moo ma ũthũkũmĩa vatĩĩwe mĩamũlo ĩla yĩkĩtwe. Embĩthĩtwe ũkombulaĩ, nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma tĩaraswa? Tĩi na iwanza, mũndũ embwe nĩwakombulaĩ wĩvete sticker ya mwai na ya mwaka. Ethĩwa ona embwe ethĩwa ipiki kana i drop, ekwatĩwa kĩ? Ekwatĩwa nĩkĩ nengĩ? Na iwanza esyaaie. Nĩnĩendete ngevoya iwanza, na iwanza nĩnaaĩwe. Yu nye mwene nĩngwanangĩwa ũtongoi wakwa, na andũ makwa makwatwa nĩmeũngũlya pastor we motũtetea nĩ kyaũ? Na yu namatetea ndituka nĩ mũthũku. Kwoou nenda ũpindĩthw'a, nĩ kana ndikatetee andũ makwa. Nye nĩ ready, embwe kotinĩ nĩtwawe. Nditetea andũ makwa, nũndũ manza kũie, monie naĩlwa matetea. Nĩ ready matetee, kwa vyovyote vile. No mũthĩ we maasya memina sinema nakwa, wona nyie menda ũngwana mandwae kotinĩ. Embwa Madam Governor tene ũsakũĩte ũkarasiwa. Na nye ngwosa koti. Madam Governor atwĩw'ĩe tei. Etũnenga appointment mũtwae mathĩna maitũ. Lakini ũnĩ next, ko nĩsĩ vyape nĩ kyaũ? Nũndũ bado maisha makwa me atalĩnĩ. Nũndũ bado mwana ũsu nũkwasya bado, nĩw'ata nasinda. Nũndũ nĩwe natetheka, nũkũkũkania nakwa ngwate. Kwoou nĩkala taũni nde na mũuo, nĩnamanthie ngavana anzũvĩe, ena mũnekula na andũ makwa. Ũndũ wĩ o vo, ngavana wa kaunti ya Masakũ ethĩĩtwe ndathingĩla kana vai atandĩthya maĩlĩte kũthĩnw'a, naw'o ũũngamĩi wa maovisaa ma inspectorate maelesya kana nĩmeũthĩnĩkĩa thĩna ũũ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nĩ kenda kwĩthe mũuo na wĩw'ano katĩ wa atwai ma ngalĩ sya tuk-tuk na maovisaa asu ma inspectorate. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ saa 3 na ndatĩka 55, kana saa 4 itiele ndatĩka 5, na ĩndĩ ũsu no mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na vamwe na Teresia Mwende, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.